Rang chara jibon choliya. Kintu rang lai onek borokno kobor khai paridong. Sudhu borok ya. Desh din sal sob ses khai paridong e rang. Besibak rang wngkha birokno kobor khaio. Je chara birokno rang roman hamjakma mannai. Kintu koyek dinni bagwi joto din pocket bora rang tongnai hamjakma mannai. Rang kwrwi khai hamjakma kwrwi. Takni birok joto karai. Ar nwng jodi mobile pai rwma khai, aro khe hamjakma mannai birokni rok. Rang kwrwi khe bo jibon ses, ar kaisa bai bo sini jagala. Mon thik tong khai rang nangya hamjakjalaini. Ar rang kwrwi khai bo takhuk bukhuk sini gala. Rang tong khai takhuk bukhuk maya barinai. Chagwi nungwi paiyanai. Rang kwrwi khai bo nono chwng siniya. Ekong sanai Tiprasa. Ani video no gam manjak khai bo like, share, comments khai di. Takhuk next video naini khai follow khai di.